Mauliate ma rohangku, Jahowa Debata tongtong. Baen sude denggan basamu, naung lehononmu di ahu on. Alai patongon ho tongtong sude na ringkot di ahu on. Ale Tuhan Debata Amanami na husomba hami, marhite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Ale Tuhan, tongon tahe di bot ni ari on, ro hami sude angka hinontang ni hasuhuton, angka horong ni hulahula saluhutna, songon i angka na mardongan tubu, angka aleale, angka sisolhot dope, dohot angka na mardongan sahuta. Mangadopi gokhon dohot joujou ni hasuhuton, i ma na naeng patupahon paradaton di angka ari marsogot. Laos di tingki on ma ale Tuhan, patupahon ni hasuhuton pangarampoton gabe pangarampoton horas marhite sian Ho. Angka pasupasum lehononmu tu hasuhuton, dohot angka parbinotoan dohot hatauon, asa mangantusi hasuhuton dohot hami na pungu on ale Tuhan mamuji, pasangaphon goarmu na badia i. Antong ale Tuhan, di angka ari marsogot, marulak dope angka ulaon ni habatahonnami i, pasingkop ma i. Ho ma na mangalean tongtong angka ari na denggan, asa taruli marlas ni roha hami saluhutna. Tuhan, nunga hupangan hami sipanganon dohot siinumon na pinatupa ni hasuhuton, las rohanami manganhonsa, pasupasu ma sipanganon i, asa mangkorhon gogo tibuk taon na baru di pardagingannami, laho mangulahon siulaonnami angka na marragam i, hombar tu lomo ni roham. Antong jalo ma tangiangnami on, holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus hami martangiang tu Ho. Amen. Jadi songon i ma di hita na marsahuta. Jadi andorang so isise hamu, asa jolo rade hami. Jadi hita pomparan ni ompunta Tuan di Bangarra, Silitonga, Panjaitan, Siagian, Sianipar. Ala bona ni hasuhuton nuaeng marga Silitonga ma. Di hamu hahadolinami Panjaitan, anggi doli Siagian, Sianipar. Asa hamu ma na laho mangalusi sungkunsungkun ni angka hulahulanta dohot dongan sahutanta. Songon i ma boaboa sian hami marga Silitonga. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu. Toho ma tutu di ulaonta siparhali on di Silitonga. Jadi di hita na tolu nai, Panjaitan, Siagian, Sianipar. Hata on pasahat ma tu anggi doli na dua nai. Be tutu masipariparan do hita angka na mardongan tubu. Jadi on pe sian hami Siagian. Ba molo tung pe hupasahat hami tu hahadoli na Silitonga, ba songon i ma, las ma rohamuna disi. Songon i ma sian hami Siagian. Mauliate godang dipasahat roha di hita na marhahamaranggi, mansai uli jala denggan. Jadi songon on di hamu angka bapangku. Narian ndang pola tariashononku sebenarna on. Sadari on dison do ahu, ala berketepatan adong rencana na tahatai i. Alai ndang pola tariashononku saonnari. Jadi nga tung songon na loja ahu ulala sadari on. Mambuat dainang nangkining. Alai ndang pola tariashononta on i, jadi las ma rohangku. Tu boaboa abang niba ma pinasahat. Ho ma na mangalanjuthon jo di bagasan borngin on, botima. Jadi mauliate ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Tuan di Bangarra. Ala nunga dipapos hamu rohamuna di na laho ahu mangalusi sungkunsungkun ni dongan sahuta dohot angka raja ni hulahulanta. Holan on pangidoanku di hita, atik beha adong na hurang di angka pandohanku, goit hamu ahu sian pudi, asa denggan jala uli hita saluhutna. Songon i ma, mauliate. Jadi nga bere amang natuatuanami. Pinasahat ma tu raja i, Raja Lontung. Asa Raja Lontung na gabe manise manang manungkun. Santabi jo. Horas i Raja Lontung, nga lengkap ison. Tapasada ma rohanta, tu imana ma ate, tu abang on ma tapasahat. Gabe ma angkup ni na horas, songon i di legal-legal tutur si Raja Sumba. Dos ma rohanta, molo tung ahu pe mangkatahon, sude ma hita dapotan angka uli ate. Jadi, boha bona hasuhuton nga boi hita mangkatai? Gabe. Mauliate ma, sise mula uhum sungkun mula hata. Gokhon ninna sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhonmuna Raja Silitonga bona hasuhuton nunga marnatampak hami donganmuna sahuta STM Karangrejo Cinta Damai. Nga disi singkop Sumba Lontung. Nunga marsipanganon hita nangkining amang bona suhutnami. Ba, pamurnas ma i tu daging, saudara tu bohi, sipasindak panaili ma i sipaneang holiholi. Bagot na marhalto ma niagatan di dolok na marrobean. Horas ma hami dongan sahutamuna na manganhon dohot angka raja. Tangiangnami sai godang ma di hamu na paradehon. I ma tutu. Mauliate ma, dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia nidokna. Marboaboa ma bona ni hasuhuton. Mauliate. Mauliate ma di hamu natuatuanami, natuatua ni huta. Di gokhon dohot joujounami nunga tung singkop dialusi hamuna di borngin on. Songon i ma nang angka raja ni hulahulanami, aleale boru bere ibeberenami. Marhite sian i, rajanami, nangkaning di naung marsipanganon i tutu hita. Sipanganon na so sadia i. Molo hami mandok ndang na bosur dope hamu mangan, sombu minum aek sitiotio, mahap marlompan juhut. Alai hata ni natuatua do na mandokkon, tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe nangkaning sipanganon naung tahalashon i, digohi Amanta Debata ma pasupasuna. Boaboana amang rajanami, panggabean parhorasan do. Mauliate amang bona suhutnami, panggabean parhorasan do hape boaboana. Alai marangkup do nian na uli, mardongan na denggan. Siangkupna songon na mardalan, sidonganna songon na hundul, siangkupna songon na mardalan. Angkup ni na uli, angkup ni na denggan, asa adong sitangion ni sipareon, sipeopon ni roha, asa tangkas mangadop Purba, tangkasan mangadop Angkola, tangkas hita maduma, tangkasan nang mamora, tangkas hamu ma boaboa ni na uli, boaboa ni na denggan. Sidok boti ma bona suhutnami, mauliate. Mauliate amang natuatuanami, di na marpanangkas hamu tu hami hasuhuton marga Silitonga. Marhite sian i ma asa tung tangkas tutu adop Purba, tangkas adop Angkola. Asa tung tangkas hita maduma hinorhon ni parsarumatuaon ni natuatuanami on. Luhut ma hita mamora. Rajanami, di na ari Minggu i tonga dua, di naung marujung ngolu natuatua na huhaholongi hami, i ma naung bostang di bagas nuaeng. Marhite sian i ma disangkapi rohanami dohot angka ianakkonnami on. Naeng patupaonnami ma songon paujung ariari ni natuatuanami on. Jala pangidoannami, goar ni ulaon sipatupaonnami, ulaon saur matua ma. Ala titir do damang on maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Jala nunga adong anggo nono ni damang on, alai ndang di bagasan adat dope ibeberenami i. Alai tong do ingkon pabotohononnami. Jadi molo goar ni ulaon nunga tung uli tahe, pinangidohon ma annon goar saur matua. I ma laho sipatupaonnami. Jala mangihut tusi rajanami, di ari marsogot ma naeng patupaonnami songon adat pasaurmatuaon ni natuatuanami on. I ma siangkup ma dohot siudur rajanami. Mauliate ma bona hasuhutonnami, nunga ditangi hami be jala nga ro hami begitu marujung ngolu Ompu Jumadoli naung bostang on, ba nga ro hami manise hamu alai asa tangkas di ulaon marsogot di na pasidung ariarina lae Ompu Jumadoli on di ulaon saur matuana, patorang hamu ma jam piga ma mompo, aha ma sibuatonmuna, dan sebagainya dan seterusnya. Sidok boti ma sian hami natuatua ni huta. Mauliate. Mauliate amang natuatua. Ala tongtong sai ditangkasi hamu hami. Ia damang on, nunga mompo nangkaningan jam 5. Jadi mungkin borngin on pe dung sae hita annon sempat dope ra buatonnami molo angka acara keluarga. Mauliate. Jadi marsogot, mangido hami dohot hormat, asa tung singkop Humatop hamu ro saluhutna angka raja ni hulahulanami, songon i nang angka aleale dongan sahuta, boru, bere, ibebere. Jam 10 rencana ingkon boanon do damang on maralaman. Gabe. Dung huboan hami maralaman, buatonnami ma jo tua ni ulaonnami parjolo. Dung sae hubuat hami tua ni ulaonnami, marjahahon jujur ngolu ma sian paidua ni suhut. Gabe. Dung sae dijahahon jujur ngolu, mandok hata huhuasi ma sian hami na mardongan tubu, na rap dohot borunami sian punguan ni tuan di Bangarna i. Dung sae i, baru pe annon goronnami ma haroro ni hulahula na parjolo annon sian tulang. Tulang do ra parjolo, alana songon i do na somal kan, tulang do parjolo. Sian tulang do huhatahon. Gabe, gabe. Hulahula ma parjolo, tulang, hulahula i tulang Purba, hulahula Sitompul. Gabe. Songon i ma nang bona tulang, bona ni ari, sahat tu selanjutna, sahat tu hulahula naposo. Jala molo ulos ndang hubatasi hami sian tulangnami si Purba dohot hulahulanami Sitompul. Alai sian bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot, hulahula na martinodohon dohot hulahula naposo. Pangidoannami rajanami, holan 5 lembar ma na laho sijaloonnami. Gabe. Molo ulos holong ndang tarjalo hami apala di tingki on, sai adong ma angka ari na uli ulaon las ni roha, asa pasahat hamu ulos holong tu hami. Mauliate. Na mardomu tusi. Sae manang so sae panjouon, ingkon marsipanganon do hita jam 1. Dung sidung hita marsipanganon, molo tung adong pe hulahulanami na so haroho tarjou dope, jolo hujalo hami ma pangurupion sian angka na marholong ni roha tu hami. Dung sae annon hujalo hami pangurupion sian angka na marholong ni roha, baru pe udutannami manggora hulahula na so haroho jinou dope. Baru na mangihut tusi annon, dung sae hulahula sude, pasahaton ma tu STM, aleale, simatua ni boru, pemerintah setempat, tarsongon i ma di rohanami. Molo sibuatonnami sian lombu tio ma patupaonnami parjambaran laho pasangaphon saluhutna hulahula dohot angka natuatua ni huta dohot angka aleale dohot boru. Songon i ma molo sibuatonnami, jala laos i do tong sipanganonta. Ndang na gabe sian na marmiakmiak anggo sipanganon. Tetap do sian i. Jadi mangihut tusi, pangidoannami di hamuna tulangnami Purba dohot hulahulanami Sitompul, tulang na burju, dohot di hulahulanami Sitompul. Molo pe di alaman hamu hudaoni hami songon ungkap hombung ni damang on, las ma roha ni raja i. Songon i ma pangidoannami, lumobi ma nang Sitompul, molo pe di alaman pasahatonnami, songon daon sihol, molo parmate di angka boru na hinan, nunga hamu na manjalo ungkap hombung. Tarsongon i ma pangidoannami, molo tung adong na hurang boi ma sitiroan hita. Di dia suantonon Ompu Juma Doli on, sidok boti. Jadi molo abang on suantononta, adong tanona disan, di mana pangidohon i ingkon di pinggir sungai an, tusi ma patupaonta. Mauliate. Jadi, laho ditambai hami saotik di hamu saluhutna inanta soripada, amanta raja, tarlumobi ma di hamu saluhutna hulahulanami, bona ni ari, bona tulang, sahat tu toru. Rajanami, na sugutan nunga hubuat hami dainang. Di pudi ni bagas on do dainang na uju i disuanton. Dibahen i nunga dos roha nangkining na sugutan, hupanaek hami saringsaring ni natuatua i dohot natuatua ni huta, nang songon i di hulahulanami. Molo tung pe so sude hamu nangkining diontang hami rajanami, arinami, bona tulangnami, ba sandok tung na uli ma sude i rajanami, hinorhon ni angka ariari na ponjot on. Jadi marsogot sitambaannami songon na hudokkon hami di hamu pemerintah setempat dohot natuatua na adong di pamatang lalang on, mangido hami tu hamu asa lean hamu izin, alana na mamungka huta do termasuk damang on, nang pe na pinungkana i. I pe do hami partingkian sian hamu pemerintah setempat dohot natuatua dison, hulean hami partingkian on tu pemerintah setempat. Jadi mauliate ma di hita, songon i ma nang di hamu hasuhuton Silitonga. Taringot di pemerintah setempat, parjolo pinatangkas ma tu di hita na masa di luat on di Desa Pamatang Lalang on, Pinasahat ma tu dongan sahuta na adong na di hita on. I ma natuatua ni huta. Olo, natuatua na lorong. Hami. Sada, dua, tolu, opat. Sisada hata ma hamu raja nami. Boasa hudokkon loja? Hami do sahuta dohot Ompung Juma on sai na rohangku. Alai molo dongan saulaon, dongan sa-STM, toho ma parcinta dame, sai na rohangku. Alai boasa gabe natuatua ni huta sian an? Sai do hupingkiri sian nangkaning. Jadi molo tung hurang pe au na marsuara on, asa marsiajaran hita angka amang. Molo songon pemikiranku nian, ndang apala ni gulut ni na mangkatai manang gulut ni jambar, daong. Toho do molo jambar dongan saulaon i ingkon pasahaton do. Jambar ni dongan sahuta pasahaton do. Jadi au sai marpingkiri do, so tung sala do au annon di pematang lalang on. Opat lorong hami amang. Gabe. Opat lorong hami di pematang lalang on. Jadi i be na pola husuarahon on. Adong husungkun nangkaning dua tolu natuatua, ai ma da mora, maol do memang pecahononton on ninna dongan do sebenarna. Alai tu angka ari na mangihut. Gabe. Tu angka ari na mangihut. Di laengku, Bapak Juma na dison. Molo dung pe disan lae STM-mu, manang dongan, manang paradatonmu, ai bodo sian pematang lalang pe adong do disan mar-STM. Alai molo dongan sahuta tong do di pematang lalang. Gabe. Secara kependudukan pe, penduduk pematang lalang do. Jadi asa taboi hita angka natuatua mamingkiri, idia do sebenarna dongan sahuta, idia do natuatua ni saulaon. Gabe, lorong dua. Setuju. Setuju ma hami di hamuna na mamungka huta. Mauliate. Gabe, ulehon hami tingki tu bapa nami. Jadi, mauliate ma di hamu dongan sahuta ni amang nami on naung bostang di tongatonga nami na pada tingki on. Hatitioran di bungkulan ni ruma, pamintoran dongan sahuta. Toho ma hamu tutu natuatua na gabe boi pamintoran di tongatonga ni angka raja dohot di angka pangarapotan sisongon on. Na tingkos ma i na nidokmuna i di hamu raja ni dongan sahuta nami. Alai adong do hea huingot hata ni natuatua mandokkon, boi do santampuk napuran mambayari utang 1000 raja, asal ma mardongan hata na elek. Molo tung pe silap hami amang, raja ni huta, dongan sahuta, nangkaning songon na pinatorangmuna i nang angka naung berlanjut i. Jala molo tung pe nangkaning hurang otik paniseon ni dongan saparadaton manang dongan saparulaon ni bapa nami on, marboha bahenon ma hamu di hamu raja ni dongan sahuta nami manang natuatua na adong di huta on. Ala kebetulan muse memang secara kependudukan manang so secara parhutaon pe toho do memang bapa nami on tinggal di hutanta on, jala memang ingkon hamu hian do sebenarna manise. Alai bangkona ma i, nunga terlalu aha nangkaning agak serius sian pangkataion i, gabe ndang mungkin ndang dipatama manang ndang dipaseberangkon hata i tu hamu, tu natuatua ni huta. Jadi tung hatangki pe nangkaning santampuk napuran i pe amang raja ni dongan sahuta, las ma rohamu, tu angka ariari na naeng mangihut ma tu ulaon i. Songon i ma pandohan sian hami bona ni hasuhuton. Mauliate. Taringot di ulaon marsogot sipatupaon nami. Taringot di parjambaran nama ate. Totir dope sude amang. Jadi molo parjambaran tu tulang nami Purba, tetap ma hodonghodong manang upa suhut. Tu hulahula nami Sitompul, ulu ma himpal tu nasida. Tu bona tulang nami, tulang bona ma tu nasida. Tu bona ni ari nami, somba ma tu nasida. Tu tulang rorobot nami, tong somba tu nasida. Hulahula na martinodohon, tong ma sian somba patupaon nami tu nasida. Tu hulahula na naposo, tong ma sian somba patupaon nami tu nasida. Tu pangula ni huria, adong ma jambar bagak bahenon nami tu hamuna. Songon i ma nang natuatua ni desa Pematang Lalang. Bagak pe bahenon nami sogot tu hamuna. Tu pemerintah setempat, tetap do adong patupaon nami tu hamuna. Tu simatua ni boru, sian sumba lontung ma tu nasida. Sian tanggalan rungkung ma tu nasida. Jadi sumba lontung, sumba lontung alana on sian sisemek imbulu do manang lombu tumbur. Nunga husungkun hami dongan natuatua manang STM i bapa on. Sian sibuk ma patupaon 2 kilo. Asing ni jambar di STM. Tarsongon i ma di rohangku molo parjambaran, molo angka parjambaran ni angka boru tubu, tong ma tanggalan rungkung, simatua ni boru tong ma sian tanggalan rungkung, di hita na mardongan tubu, panamboli ma parjambaran tu hita. Di ale, adong ma annon parjambaran pasahaton nami tu nasida. Tarsongon i ma huilala hombar jabu so na adong ate. Unang sai adong be angka udan, alana on ari udan saonari. Anggo saonari daong. Di tingki on. Di tingki on. Jala i do annon tangiang nami tu Debata, anggiat dilean i. Jadi hami sian Purba, rade ma hami. Gabe tulang. Hulahula i Sitompul. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di hita na mardongan tubu marga Sitompul na adong di huta on. Dongan tubu Hasibuan, dongan saboltok Tampubolon. Tuson ma hita rap mangadopi raja ni borunta. Sahali nai mauliate tu Tuhanta. Kebetulan nangkiningan nunga diulahon hamu taringot tu parmompoon. Parmompoon. Jadi marsogot mulanta ma muse acara jam 10. Olo. Taringot tu ulos hami ma i na boto i tu angka pomparan ni lae niba on. Nangkiningan taringot tu di ulaon i nama pasahaton nami nimmu hamu, ba na denggan do i. Molo tung pe simanjujung ni silombu tio i marsogot, bah, anggo i do tutu adat di hita na denggan ma sude i. Jadi sudena i, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di saluhutna, holan i hubereng nangkining di hamu angka na mardongan sahuta, sai songon na dok sasaotik, biasa do i. Biasa do i, do tabona hita halak Batak on. Alai mungkin roh kebenaran i, Roh Kudus adong dison, menjadi ada kedamaian. Jadi puji ma Tuhanta, Tuhanlah memberkati. Horas. Mauliate ma di Tuhan, sian hami bona tulang. Molo nga denggan di amangboru nami, denggan ma di hami. Gabe. Bona ni ari nami, Sormin. Mauliate ma di amangboru nami Silitonga. Molo sian hami bona ni ari dohot hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula na poso, ito nami na dua. Amangboru, di ari marsogot sahali masuk ma saluhutna jala hata pasu-pasuan i sian tulangmuna ma jalo hamu, sahali mangampu ma, boti ma. Gabe. Tulang rorobot nami Siburian. Gabe jala horas. Hulahula na martinodohon Manullang. Jadi gabe ma jala horas di hamu hasuhuton marga Silitonga. Nangkaningan didok hamuna hulahula na marhahamaranggi Simanullang. Jadi tarsongon on nian amangborungku, adong sungkunonku saotik. Gabe. Boha amangboru nami ro do tuson manang namboru nami? Mauliate ma di sungkunsungkun ni raja i, raja nami. Molo boaboa nami nian sahat do. Alai ro alus nasida, adong halangan na uli. Pos roha nami tu hamu ma huandehon hami ulaonta marsogot, boti ma. Gabe ma jala horas. Jadi mauliate ma. Molo taringot di angka pasupasu annon, dok ma sada sian tulangmuna dohot hulahulamu Sitompul. Tarsongon i ma sian hami. Gabe, gabe, Manullang. Gabe. Mauliate. Tambunan. Molo Ritonga nangkaningan sada alus nasida. Gabe ma jala horas tutu di hamu amangboru nami. Mauliate godang ma nangkin dohonon ala dohot do iba diundang abang niba on tu pangarapotan on. Tamba parbinotoan, ai ragam ni na masa tutu i paradaton. Sai adong na marsahuta, adong na mar-STM, mauliate ma dohononku. Jadi adong sungkunsungkun nami saotik amangboru. Ala dua nangkaningan tohap nami dison, Tambunan dohot Tambun. Oke. Pangidoan nami nangkaning sahali masuk ma hita amangboru. Olo, olo. Jala nangkaning patangkason nami, ro do apala tapok bolong-bolong nangkiningan Tambun i manang Tambunan i, asa tangkas binoto sogot sipatupaon. Jadi mauliate raja nami, kebetulan halak on tinggal di Pulau Jawa do. Gabe. Jadi molo tung hamu pe hasahatan ni hulahula i, gabe jala horas ma raja nami, las ma rohamuna. Gabe jala horas. Na uli ma. Jadi molo hata on nangkaningan, sogot ma sian hami, sada ma sian tulang dohot hulahula ma mangihut ma hami ate, amangboru, songon i ma. Tabi amangboru. Memang na hurang singkop do nangkin sungkun-sungkunhi. Alana hubege do nangkin adong hulahula na martinodohon. Jala hupatangkas hami hamu, boha amangboru, tu ise do hasahatanna on. Gabe amangboru. Las ma roham tulang. Tu hamu hasahatanna. Rade ma hami disi. Jadi songon i ma nang hulahula naposo. Siregar. Sian amat juma, sada hata ma nangkaningan i sude ate. Sitompul pe tong do i. Ha? Olo. Nga sada be hata nasida nasa Siregar. Sitompul pe. Ai tong do beremu. I nama hulahula. Jadi, rohangku tarsongon i ma, nunga singkop be saluhutna husungkun hami hulahula nami, nga gabe jala horas be. Di hamu natuatua ni huta nami, tu dia ma hita mangalangka. Tingki di na laho mambuka acara hamuna, manang mamulai ulaon, boha bona ni hasuhuton. Juonmuna do pangula ni huria. Jadi mauliate ma amang pangula ni huria nami. Alana na saulaon on ingkon jumolo do pasahaton tu Debata. Nang pe naung ipungka hamu nangkaning di parmompoon ni natuatua nami on, parjolo sogot andorang so boan hami maralaman natuatua on, do ingkon jolo dipungka dohot tamiang di bagas jabu. Songon i ma pangidoan. Mauliate ma, gabe ma angkup ni na horas di hita na marsahuta, alana ulaonta do on. Nata pe dison parhundul ni secara geografi, parhundul ni Ompu Juma Doli on, anggo hita dongan sa-STM-na, au bermohon, ala kebetulan nga pensiun sian sintua, hita topang do asa dilehon Debata ari na tiur, hahipason di hita sude na marsahuta dohot angka hulahula ni Raja Silitonga dohot angka boruna asa marhahipason, tiar sahat tu ulaon marsogot. Tarsongon i ma pangidoanku secara pribadi, mantan parhalado HKBP Percut. Jadi, tampunak ni Sibaganding ma amang bona ni suhut di dolok ni Pangiringan. Horas ma hamu na marhahamaranggi dohot angka raja ni borumuna. Ala tangkas do huida hami hamu marsipairingiringan. Ima tutu. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras toho di rondang ni bulan. Nga sahat be pangarapotan na uli, pangarapotan gabe, pangarapotan horas di borngin on. Sahat ma hamuna gabean sahat tu parhorasan, sai tongtong ma dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Songon i ma. Mauliate ma di hita saluhut, mauliate ma nang di Tuhanta. Di amanta raja dohot inanta soripada, di na pasahathon ulaonta di na marria raja. Anggiat diampu angka na uli, diampu angka na denggan. Na laho gabe ulaonta marsogot. Jadi parjolo do dohonon nami, dibereng hami do hamu titir saluhutna. Anggiat ma songon hata ni natuatua, baliga pagabe na tinabutabuan, marbarita ma hamu antong gabe, alai bereng hami do hamuna hot hasuhuton marsipaolooloan. Ima tutu. Marhite i, hami sian tulangmuna dohot hulahulana marga Sitompul. Mangidohon tu Amanta Debata, di ulaonta ari marsogot, sai anggiat ma dijalo, dipatupa di hita saluhut, i ma di na pasahathon ulaon saur matua ni laenami dohot amangborunami. Boi gabe dapot hatuaon hita saluhutna, jala gabe mambahen hasangapon di Amanta Debata. Marhite i, di hamuna raja ni amangborunami, angka namborunami, ibotonami saluhutna. Tongtong ma dohononnami di hata pangompuon i. Harbangan ma antong dalan tu huta, balatuk tangga tu jabu, di angka hata pasupasu dohot angka paniroion ni raja dongan sahuta. Denggan ma i antong ampuonmuna martonga ni jabu. Ima tutu. Marhite i asa anggiat dapot angka na pinarsinta ni rohanta. Turtu ma inna suara ni anduhur, tio mata ni lote. Di angka hata pasu di bodari on sahat tu angka naeng mangihut. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. Ima tutu. Sahat ma solu tinuguran ni rondang ni bulan, nunga sahat be hita. Di angka na marhata angka sigabegabe, mangarapot angka na uli na denggan na naeng siulahononta marsogot. Sada ma rohanta, ulahononta ma i asa anggiat gabe dapot sude angka na pinarsinta ni rohanta. Sahat ma hita gabe, sahat horas, sai tongtong ma hita diramoti Tuhanta. Ima tutu. Songon i ma hata pangampuon, tamba ni angka marsogot pasahatonnami ali angka hata pasupasu. Songon i ma sian hami na laho paboa tu hamuna raja ni hasuhuton marga Silitonga. Mauliate ma rajanami, ala nunga dipapuhon hamu hata tu hami, i ma pamoruonmuna saluhutna. Jadi hulala anggo marsogot langsung pe tu hasuhuton i pangampuon dohot sian boru. Molo sada pe sonari alusnami mangampu angka hata na uli, las ma rohanta saluhutna ate. Gabe. Las rohanta ate. Gabe, amangboru. Mauliate ma di Debata parasi roha i, na mangalehon ari na uli na denggan di hita di bagasan borngin on. Di pangarapotan gabe pangarapotan horas, di parsaurmatuaon ni hahanami Ompung Jumadoli. Marhite sian i nunga tung godang dipasahat hamuna angka poda tu hami. Anggiat ma ampe di parsambubuhonnami, tuat ma i di abaranami, abing di abingannami, pasupasuhonon ni Amanta Debata. Rajanami, asa ampuonnami ma angka hata na uli na denggan i, asa songon hata ni natuatua na mandokkon: Horbo sitingko tanduk, sisapang na ualu, parbutuha mangalilit, parmata mangalualu. Di balian do i marjampal, di bara do anggo marngalungalu. Tapasu hata gabe naung pinasahatmuna tu hami, huampu hami ma i, huboan hami hot martonga ni jabu. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean, nunga sahat be di pangarapotan gabe on, pangarapotan horas on. Sahat ma hita on luhut tu parhorasan, sude ma hita tu panggabean. Emma tutu. Mauliate, hupasahat hami ma tu hamu manutup dohot tamiang. Marhite Jesus Kristus dan Roh Kudus Tuhannami. Di borngin on tangkas do holong ni roham di hami, di langkon cuaca na denggan, di langkon dame di punguan on, di langkon holong ni roha. Sudena i Tuhan sian Ho do i. Na parjolo di langkon di hami napas kehidupan, kekuatan. Alani i ale Tuhan, di borngin on huhatai hami do taringot tu parborhat ni lae na marsogot. Di ari terakhirna nunga godang huhatai hami konsep patiur patulus ma i ale Tuhan. Pasada hami angka na mardongan sahuta, na marhulahula marboru. Damemi liat di hami tongtong. Las songon i do nang keluarga ni lae niba on na dison nuaeng. Asa Ho mangalehon dame i, hasadaon, torang ni roha i, pataridahon holong nasida i di punguan on. Alani i Tuhan, pasupasu sude angka pomparan ni lae niba on. Di na dao pe, di na jonok pe, asa anggiat nasida tangiang masitangiangan. Alani i ale Tuhan, sian awal marsogot sahat tu akhir, lehon cuaca na denggan, ai sian Ho do i. Na pasti na uluanmu do tangiangnami, ala porsea hami tu Ho ale Tuhan. Dongani tongtong ganup. Alani i Tuhan, molo tung pe marlaok dosa hami, sian ucapan, perbuatan, sesa dosanami na godang i. Asa dohot hami manjalo berkatmu dohot janjim di ngolunami on. Mauliate ma hupasahat hami tu Ho ale Tuhan. Antong rap mandok ma hita tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di haposan ni. Amen. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma dongan hita saluhutna. Amen. Horas. Horas.